Ehón añárar mojlis cúru ói zaiboi, onora beggún ze ze durot asé, durot etminat asé, táiba buli acá gorí. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Di kini New Life Pyithu Acekeng Piya Atede Cawnai Bikere 2013, 2014 piya tini sisi jimpa kere attending same buenai tushun zwa omin kere suya shanta shantu miya. Di kini 2015 kuni January la 18 ye Sinini ye mine baima suci mi bue akana go cwa yau la jare luji mi rue gonti ye cire siya tama rue bata ye gansong Malawi ji rue cunoro anage gansong canta tu rue ne mei suya pon ro kemia. Assalamu alaikum lo nakun separe. Aguru di kini suci mi ya kane ma suya canta tu mia su lep ne taitwe ape ye cwa yau la jare atwe cansia alon ye kuza cuna anene lai lai le le cusu lai bayin tu cezu timbare. Dapin agu suya canta tu mia suci mi bue asia zingo oba asia zia dain jimpa tuama bibare asia zinti. Ehón añárar mojlis kengori cúru óibo de yián, hona sidin loi cúru óibo de yián de asé. Hoila cúruttún uggúa rihazal hísabe ceña gorá zaibo. Hoila cúruttún así zinti motafek, ek nombor así zin motafek. Añárar uggúa háfez sáfor torfóttun Kuranor ayat fora zaibo, Kuranor ba sura telawot gorá zaibo. Dui nombor, añárar eskulor estudentor torfóttun uggúa zatir taranare fori deháibo. Tin nombor así zin motafek, añárar eskulor prinsipal, añárar izzotdar ustad, Mistar Kefayatullah sáfor torfóttun uggúa baiththá ekká espich hoó zaibo. Sair nombor así zin motafek, añárar uggúa estudentor torfóttun Barmisor mazé ekkán espich diya zaibo. Fañs nombor así zin, ó da añárar uggúa estuden, añárar eskulor uggúa estudentor torfóttun Inglicor mazé ekkán espich dibo. Só nombor así zin motafek, añárar ustad M R Ayatullah sáfor torfóttun ekkán ektiviti gorá zaibo. Cót nombor así zin motafek, añárar eskulor duwá estuden, itará ekzon loi ekzon uggúa intarviu goribo. Ancto nombor así zin motafek, añárar uggúa especial guest, añárar beggúnor ustad, M R Aziz sáheb, uggúar torfóttun ekkán espich diya zaibo. No nombor así zin motafek, añárar eskulor uggúa estuden Hason, añára beggúnore mind fresh goríballa, piyo pui goríballa ekkán drama goríbo. 10 nombor así zin motafek añárar fuaindóre sú diya cúru ói zaibo. 11 nombor así zin motafek añárar e bosór arekkán especial awarding buli hoó. Fuain zetará eskulor mazé taim moto fonát aiccé, ar aiccé ze ita bála, endilla fuaindóre uggúa award diya zaibo. 12 nombor así zin motafek añárar jonab Mistar Sadek sáfor torfóttun, añár ustad Mastor Sadek sáf, ibar torfóttun niggun cók gorá zaibo. Yárfore añárar uggúa añárar eskulor uzur Molana, yá uggúa dua goríba, añárar mojlis ore céc goríba. Así zinti motafek añárar háfez Shamim sáfore dawot diya zar, uggúa Kuranor sura telawot goríballa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن بطش ربك لشديد. إنه هو يبدئ ويعيد. وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد. فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود. بل الذين كفروا في تكذيب. والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. صدقت يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dui nombor asidi motafek, añárar eskulor student or torfottún uggúa zatir tarana fora zaibo. Añárar eskulor student zará zatir tarana foribó, onorare dawot diya zar. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Rohingya zatir tarana. Añára hoilam Rohingya zati, añárar Arakan decor háñti. Añára hoilam Rohingya zati, añárar Arakan decor háñti. Házar bosór hoite loti añára Arakan decot táki. Añára hoilam Rohingya zati, añárar Arakan decor háñti. Mura fera haçi kuri Rohingya cóor abad gorí. Añára goillám gór bari, kene zaiyum decán sári. Añára hoilam Rohingya zati, añárar Arakan decor háñti. Arakan decor cúnar meçi, añára tore ador gorí. Arakan decor cúnar meçi, añára tore ador gorí. Tákiyum tor bukot bazi, tore felai tái no fari. Añára hoilam Rohingya zati, añárar Arakan decor háñti. Hoto foran cóhid gorí tor baganot faní di. Hoto foran cóhid gorí tor baganot faní di. Añára egun acá rakí tui honodin no farabi. Añára hoilam Rohingya zati, añárar Arakan decor háñti. Házar bosór hoite loti añára Arakan decot táki. Añára hoilam Rohingya zati, añárar Arakan decor háñti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tin nombor asé motafek añárar eskulor principal, cóoji, añárar Mister Kefayatullah sábor torfóttun uggúa añárar eskulor babote speech dibo. Añárar maicáb ore dawot diya za. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Foila first time añára beggúnore susto rakí, endilla ekkán din duniyai hásil goréde, endilla elóm cíkacíki goréde, endilla mojlisor, endilla ekkán bála mojlisor mazé Allah taala añárare házir goráiye de yíanolla buli foila first time añára ze húdaye añárare arami rakí, hár adai juhar thík gorí rakí, demakore thánda gorí añárar mojlisor mazé házir ówa faiyé de yíanolla e húda ibar añára beggúne cúkuriya gorí, beggúne alhamdulillah hoi. Toi añí acá gorí añára eskulor ki moksod, añára eskul yián tákonor asé de cómoi yián ar muntu lamba thaim foijjonto añára zetókkal Allah taala añárare eçé raké, etókkal foijjonto añára eskulor moksod kán ki añí onorare acá gorí buzái dim. Añárar eskul yián 2019 ottu dóra cúru gorí aij foijjonto alhamdulillah thíki asé. Zeto hoto añárar eskul yián torki óat asé. Foila first time accíl de yáttu aró bout kessú update óiye alhamdulillah. Añárar fuain suain óite, añárar mastor óite, añárar eskul óite, hár activity r mazé bosór tu bosór alhamdulillah beci bála gorí update ói aiyér. Ziín niki añárar ate facór manúic, añárar eskulor fuain, añárar eskulor mastor, endilla mazi, sab mazi, head mazi, hár beggúne hoi fare de héçe bútor. Alhamdulillah, añára foila accíl de curriculum íbattu bosór tu bosór update ói aite aite añára eddúr foijjonto goijjí, zeén niki añárar eskulor bútor dini oddo duniyabi elóm duniyan hásil gorí fare de héndilla ekkán rastar mazé alhamdulillah foóñsi faijjí. Añí acá gorír muntu aró next year ot dóri aró beci cúndor cúndor plan ókkol loiyóre añárar eskulor activity ókkol soli zaibo. Toi asól hotá óilde, fura duniyair mazé zedún elómdar ókkol bone, óite fare beci din duniyai hásil gorí fare de, ruwa fore sini fare de, ar dini Islam mozin soli fare de, héndilla elóm ókkol cíkacíki ehón duniyair mazé bout beca beci asé. Kintu añárar community r bútor beci elómor bák bák ói giyói. Ítalla añára nizerá yó ze foundation ottu uthi aiccí, e foundation yíanor mazé añára nizerá yó dini Islamor cíkka hoó de yíanore zeddúr faa foittó, eddúr fai no fari. Toi no faillé yó añárar community r bútor, alhamdulillah, añárar Rohingya community eén talent de, eén idea wala de, zene dinor rastar uore estekamal táibolla buli beci mehénnot gorat táke. Yíanolla buli, alhamdulillah, añárar Rohingya koumor dini Islamor uore táka hoó de yían tará beci asan añáralla buli ar ki. Kiyólla hoilé, añára musolman de musolman, ar ate face musolman decor baj baze asé de yíanolla buli, ar añárar community r hár ekkán strength, alhamdulillah, beci bála. Yíanolla buli, toi añárar community ek time or mazé Barmar decor bútore táite dini Islamor cíkkar foundation no accíl de ítalla buli, hom accíl de yíanolla buli, zeddúr ówa foittó, eddúr ói no fare. Muckil óil. Alhamdulillah, añára kemfot aiyóre, añárar bout beca beci ulama ekram ókkole, mastor ókkole mehénnot gorónor duara dini cíkka zeto hoto bosór tu bosór bari bari aiyé de dehá zar. Alhamdulillah, ér bútor añára yó mehénnot gorat así, zene añárar fuañijja aijja, ar añárar age neili accíl de elómdar ókkol, añárar fore neili aiyé de elómdar ókkol, Inor bútore mastor hoilé mastor gorí ekkán, moloi hoilé moloi gorí ekkán. Bák bák síra síra, elómdaror taif ókkol síra síra ói táke. Kiyólla hoilé, dini cíkka faiyé de íba duniyabi cíkka hom fa íbattú. Duniyabi cíkka fa de íba, se duniyabi cíkka loi fori táke, íbattú dini cíkka fa no za. Kiyólla hoilé, ze ze filot lamme, te e filor moza íba buzé de. Baki gánor moza no buzé. Ítalla bóli, añára kemfor mazé aiyóre, añárar eskul ziyán tedong goijjé de yíantu dóra cúru gorí, añárar hás moksod accíl de, añárar untú neele de fuain kene dini cíkka bála gorí loi, Rofore sini, Allar Rosulor etaat gorí duniyattú zai fare de, yían kene añárar komiunitir foida, añárar komiunitir bútor foida óibo hoódde ennánor fikire añára así, incállah, muntúyo tákiyum. E hotalla bóli, añára bout dini cíkkar, duniyabi cíkkar fuare fuare sesa loi zadde bout ektiviti ókkol asé. Ér bútor añára eskulor mazé gelde dui ek bosór dóri cúru gorí, fottí kelasor mazé añára islamik cíkka dilam, islamik hekumotor kitab loiyóre. Kiyá hoilé, Barmis karikulam mazé hoto sabjekt asé de, bosóror céce fuainde kitab beggún fori furai félai fare. Endilla Arbi sabjekt ó zodi añára rakí dóile, íba ó zodi fori céc gorí félai faribo. En hoiyóre, añára mastor ókkole mocuwara acuwara gorí ham yián goijjí. Toi bosór tu bosór, endilla dui ek bosór ói, e bosór cúruttu dóri añára ki goijjí hoilé, sair kelas ottu dóri emmikiya, sair kelas dóri emmikiya kelas zin asé inor mazé Nurani silebas uggúa añára ki gorí di, ed gorí di. Alhamdulillah, íba en tezor sáte aiyér, zen niki incállah añára mojlisor for gorí de héndilla kessú ektiviti ókkol onora deki fariba. Den añárar komiunitir bútor Islamor cíkka hoóde nan en zoruri de, zen añára musolman ói bade, añára dinor uore tái no fari, añáralla muckil ói zagói. Kiyólla hoilé, añárattú dinor cíkka nái de ítalla. Añára foroz honnín, sunnot honnín, nofol honnín, ín no sinonor duara añárattú dinor uore táite ki ói zagói? Muckil ói zagói. E cíkka ín zodi añárar fuaindóre no di dóile, añárar nola nota ókkolore di no aiyí dóile, añárar aiyér de jenerecon íba zeto to dinottú ki ói zaibói? Fori zaibói. Toi añárar komiunitir bútor mastor hoilé en lok ói giyé de, zen mastor hoóde íba nomaz dua no fore, dari no raké, íba dinor uore no táke, maincór nozdikor mazé endilla hóraf kessú aái giyói. Toi ín añárar bútottu dur goríbolla bóli, asóle to uggúa manúic háre hoó, uggúa musolman háre hoó, uggúa Islam háre hoó, ín no sine dóile, ín buzí buzí no sole dóile, manúic íbare oboicói maincé forok goríbo. E cíkka ín aibólla bóli añára alhamdulillah mehénnot gorát así. Hás gorí añárar eskulor moksod óiye de dini cíkka ódde duniyabi cíkka duniyan fai. Allar Rosulore sini, Allar hókum mani, Rosulor sunnot adai gorí, nizor nofsore thík gorí, dini cíkkare, din Islam hoó de yíanore, fura duniyar kuna kuna foila de héndilla moksod loiyóre, alhamdulillah, añára aij foijjonto rosi así. Incállah, Allaye toufik de dóile, muúmikka aró bout añárar atafacór maincór modot loiyóre, añárar somajor modot loiyóre, muúmikka aró zeddúr fari héddúr zaibolla, incállah, añárar mastor ókkol óite, añárar atafacór manúic óite, zetará saport goré tará óite, beggún muúmikka zaibolla toiyar así. Ar hotá eddúr, acá gorí onora kessú bec cónla faiyó dóile maf gorí diba bóli. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Así zin le mutafek, añárar eskulor uggúa student, ze fuawa zadi murattún era aiyóre fonná foré. E fuawaye ekkán Barmisor mazé speech dibo. Mong Anuwar Cáre estecot aibálla dawot diya za. Bismillahir Rahmanir Rahim. ကျွန်တော်တို့ကျောင်းရဲ့ ဆုချီးမြှင့်ပွဲတွင် ကြွရောက်လာကြတဲ့ လူကြီးမင်းတွေ၊ ဂုဏ်သရေရှိတဲ့ ဆရာသမားတွေ၊ ကျွန်တော်တို့ ပညာရှိခေါင်းဆောင်တွေနဲ့ ကျွန်တော့်ရဲ့ အချစ်ဆုံးသူငယ်ချင်းများ အစ္စလာမူအလိုင်ကွမ်လို့ နှုတ်ခွန်းဆက်ပါတယ်။ ကျွန်တော်က ဦးမူဟမ္မဒ် သူဇန်နဲ့ ဒေါ်ရမီဒါတို့၏ သားဖြစ်သူ မောင်အနဝါရှာ ဖြစ်ပါတယ်။ ကျွန်တော်က ဇာတိမူရကမ် 20 ခုနှစ်မှာ လာပြီးတော့ စစ်ချေပညာသင်ယူနေသော နယူးလာကျောင်းရဲ့ ပဉ္စမတန်းကျောင်းသားတစ်ယောက် ဖြစ်ပါတယ်။ ဒီနယူးလာကျောင်းရဲ့ ဆရာတွေက ဆရာတွေကို ဆရာတွေရဲ့ ကျေးဇူးဂုဏ်ကို ပြောပြမယ်ဆိုရင် ပြောပြလို့ မကုန်နိုင်ပါဘူး။ ဒီကျောင်းရဲ့ ဆရာတွေက စေတနာ၊ ဝေဒနာ၊ အနစ်နာဆိုတဲ့ နာသုံးနာကို ခံပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ကို စာသင်နေပါတယ်။ ဒါကြောင့် ဒီကျောင်းဆရာရဲ့ ဒီကျောင်းဆရာနဲ့ ကျွန်တော့်မိဘရဲ့ဘဝ ရေလိုအေးကြပါစေ၊ ပင်လုံမွေးကြပါစေ၊ လိုရာဆန္ဒ တစ်လုံးတစ်ဝပြည့်ပါစေနဲ့ အသက်လည်းရှည်စေရန် အလ္လာဟ်အရှင်မြတ်သခင်အား ဆုတောင်းလိုက်ပါတယ်။ နိဂုံးချုပ်အနေဖြင့် ကျွန်တော်နဲ့ ကျွန်တော့်ရဲ့ အချစ်ဆုံးသူငယ်ချင်း နှစ်ယောက်နဲ့အတူ မင်းဆရာတွေရဲ့ ကျေးဇူးဂုဏ်အပေါ်မူတည်ပြီး သီချင်းတစ်ပုဒ်ဆိုမယ်။ ကျွန်တော့်ရဲ့ အချစ်ဆုံးသူငယ်ချင်း မောင်မူဟီဘူလာနဲ့ မောင်ဆိုက်ဒ်အစ္စလာမ်ကို ဖိတ်ခေါ်လိုက်ပါတယ်။ Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. အခု ကျွန်တော်တို့က မင်းဆရာတွေရဲ့ ကျေးဇူးဂုဏ်အပေါ်မူတည်ပြီး သီချင်းတစ်ပုဒ်ဆိုမယ်။ ကြည်လင်သာယာအေးမြလှတဲ့ အခုချိန်ခါဝေ လူငယ်တွေမှာ တက်တက်ကြွကြွ ပြုံးပျော်နေဝေ လူငယ်တွေကို လမ်းပြပေးတဲ့ မင်းဆရာတွေကို ရင်မှာသင်သာ ကျေးဇူးတင်တယ်။ ကြည်လင်သာယာအေးမြလှတဲ့ အခုချိန်ခါဝေ လူငယ်တွေမှာ တက်တက်ကြွကြွ ပြုံးပျော်နေဝေ လူငယ်တွေကို လမ်းပြပေးတဲ့ မင်းဆရာတွေကို ရင်မှာသင်သာ ကျေးဇူးတင်တယ်။ တို့ဆရာတွေ တောင်းချင်မှာ ပြုံးကူစီရဲ့ တို့ကို ကွယ်သိပ်စဲနေလား စင်နေရယ် တို့ဆရာတွေ တောင်းချင်မှာ ပြုံးကူစီရဲ့ တို့ကို ကွယ်သိပ်စဲနေလား စင်နေရယ် မော်နေချင်မှာ လင်းစင်ကို ပေးနိုင်တယ် လူငယ်တွေမှာ အနည်းငယ်ပဲ ရှိနေပါရယ် လူငယ်တွေကို လမ်းပြပေးတဲ့ မင်းဆရာတွေကို ရင်မှာသင်သာ ကျေးဇူးတင်တယ်။ တို့ဆရာတွေ တားခဲ့တဲ့ မေတ္တာတွေရဲ့ တို့ဘဝမှာ မိဘနဲ့ မကြရင်ပါရယ် တို့ကို ကယ်ပါတဲ့နဲ့ ဖြစ်သေးလာရင် ဘယ်သူမှ တူတဲ့ အောင်စွမ်းဆောင်နေရယ် တို့ဆရာတွေ တားခဲ့တဲ့ မေတ္တာတွေရဲ့ တို့ဘဝမှာ မိဘနဲ့ မကြရင်ပါရယ် တို့ကို ကယ်ပါတဲ့နဲ့ ဖြစ်သေးလာရင် ဘယ်သူမှ တူတဲ့ အောင်စွမ်းဆောင်နေရယ် မော်နေချင်မှာ လင်းစင်ကို ပေးနိုင်တယ် လူငယ်တွေမှာ အနည်းငယ်ပဲ ရှိနေပါရယ် လူငယ်တွေကို လမ်းပြပေးတဲ့ မင်းဆရာတွေကို ရင်မှာသင်သာ ကျေးဇူးတင်တယ်။ တို့ဆရာတွေ တောင်းချင်မှာ ပြုံးကူစီရဲ့ တို့ကို ကွယ်သိပ်စဲနေလား စင်နေရယ် မော်နေချင်မှာ လင်းစင်ကို ပေးနိုင်တယ် လူငယ်တွေမှာ အနည်းငယ်ပဲ ရှိနေပါရယ် လူငယ်တွေကို လမ်းပြပေးတဲ့ မင်းဆရာတွေကို ရင်မှာသင်သာ ကျေးဇူးတင်တယ်။ ချမ်းချမ်းသာသာ ဆလမ်ပေးပါတယ်။ Sizin nga mutafek, añárar iskulor uggwá student Muhammad Kaisel, e fuaye uggwá English or mazé speech dibo. Muhammad Kaiselore stage ot aibálla dawot diya zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Respected and honorable teachers, guests, and my dear classmates. This is me, Muhammad Kaiser, the first son of Muhammad Soyod and Nur Aisha, and also a grade 10 student of New Light of Rohingya Community High School. Today, as we gather to celebrate the achievements of our distinguished schoolmates, I am honored to speak about a topic that is very close to our heart, the importance of education. Islam places a great emphasis on seeking knowledge. The very first word revealed in the Holy Quran was "Iqra," read. This command from Allah highlights the importance of knowledge and learning. In Surah Al-Alaq, Allah instructs us to read in His name and the blessing of knowledge. This teaches us that education is very fundamental part of our faith. Our beloved Prophet Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam said, "Seeking knowledge is an obligation upon every Muslim." Hadith At-Tirmidhi. This hadith makes it clear that acquiring knowledge is crucial, but for our faith. An educated individual has the power to contribute positively to society. Education enables us to make informed decisions and improve our lives and the life of those around us. As Muslims, it is our duty to comprehend the teaching of our life, as we Rohingya are one of the most oppressed communities in the world. We have no alternative but to build our strength and to fight to reclaim our rights. To achieve this, acquiring knowledge is crucial. As a student of this school, New Light of Rohingya Community High School, we are blessed with the opportunity to seek knowledge and grow intellectually and spiritually. Let us be grateful for this blessing. In conclusion, let us renew our commitment to seek knowledge with sincerity and dedication. Let us honor the teaching of Islam by valuing education and understanding, supporting one another in our educational journey. May Allah bless our faith, grant us wisdom, and guide us in the righteous path of our life. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 6 nombor asé zin mutafek, añárar maicáf Mackor Ayatullah sáfottú ekkán, eggúa torfóttu ekkán activity gorá zaibo. Añárar maicáfore dawot diya za. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi hás gorí añí hono onoráre hono lamba kessú hoiyúm de endilla no, waz goríyum de endilla no, onoráre hoibálla maicáf tará beca beci asé ya. Añí just onoráre ekkán gura mikká siz daháiyum de. Onoráttu sual goríyum, onorá juab diba. Ar zorurot óile añáttu diya foille añíyo diyum. Endilla mikká óibo de riziya. Toi foila sáñt mazé añí onoráre diyan hafos daháiyum, onorá ekká gorí diyan diyóre saiban. Zodi añí onoráttu sual gorí, eçé diyan hafos asé, hafosor diyan durilla rong. Tóile eçé bútottu lalgán basón onorá. Eçé bútottu lal honnán óibo? Ji? Lal yián óibo. Tóile onorá yián lal hísabe baccón deri. Sóiyi né, onorá confirm gorí aró hoiyó de né? Abar ekká cúndor gorí saiyóre hoó na ze, mani eçé bútottu lalgán ore basón. Denda horgán náki banda horgán? Denda horgán. Accá, onorár hotá sóiyi. Tóile sai, ebela rong yá eggúa, yá eggúa. Eçé bútottu lalgán honnán óibo? Toi endilla hoiyé, foila to onorá beggúne yián lal hoiyó. Ebela ká yián lal óiye? Eçé bútore asól lal honnán? Eçé bútore rong, aññí onoráre rong hoóidde. Eçé bútore asól lal rong honnán? Ibá yá. Yián asóle lal noó, yián gulafi rong. Onorá zodi cúndor gorí soón de óile gulafi rong. Zodió eçé red hoiyóre lekí diyé, uá, lal hoi lekí diyé. Kintu yián asól rong noó, asól lal noó. Asól lal óilde endilla. Tóile aññí onoráre ekkán mesal hoitó saidde yián diyóre. Ehóno same duniyar hálot óilde endilla. Añára sóiyi asól gán, asól lal honnán, yián nedekónor zoriya, muúntu asól lal ziyán asé yíanoré pec nogorónor zoriya, nokoli lal ekkánoré añára lal hoiyóre baccí. No baccí ze? Kiyá añára asól ekkán lal, asól lal ekkán aññí onoráre deháiyum de yián onorá hoói no faró de tólla. Ar dui lombor mazé eçé lekíyo diyé uá, gulafi rong óileyo red hoiyóre lekí diyé uá. Yá yó same duniyar hálot óilde endilla. Añárar sairó háttun dojjali sistem, fitna sistem ókkole bera dojja. Duniyar midiya ókkole añárar muúntu endilla hálot gorí felaiyé de, ziyán asóle sóiyi asé, yíanoré haid gorí raikké. Ar ziyán nokoli asé, yíanoré añárar hísabe, añárar muúntu lekí diyóre óilo, búl ekkánoré sóiyi banaiyóre óilo, muúntu engori zahér gorí diyé, e yiáne sóiyi, yiáne sóiyi. Halo óileyo, midiya ókkole lal hoi deháile, beggúne lal hoiyóre biccác gorér. Hás gorí ziín niki western midiya ókkol asé, duniyar fosíma decór midiya ókkol asé, duniyar agagure to ítarar ziín hoi inoré folo goré de uá. Ítara zodi honó ekkán sizoré bála hoilé, añára beggúne mani loi yián bála. Ítara zodi honó ekkán sizoré hóraf hoilé, añára beggúne duniyar maincé mani loi yián hóraf. Añára ítara midiyar mazé ziyán dahár, yián ki asóle sóiyi, ítara hoódde yián ki asóle endilla, en hoiyóre añára báfi no sai. Zeilla niki onoráre aññí untú lal honnán basát dim tará, onorá ziyán e durór mazé onoráttu lal mikká laiggé uá, ziyánoré aññí onoráre lal hoiyóre dahái di, yíanoré onorá lal hoiyóre basí loiyón. Onoráttu en báfi no són, yián ki asóle lal rong né, rong ibá ki asóle lal né, yián onorá báfi no són. Tóile añár moksód óiye de, onoráre yián buzón, ziín niki añára midiyar mazé dekí, íinoré añára ítara zeén hoó en biccác no goijjúm. Añára zasai gorí saiyúm de, midiyar mazé ziyán añáráre lal hoi deháiye, yián ki asóle lal ói? Ítara hoódde yián ki asóle sóiyi? Fosímor midiya ókkole honó uggúa maincóre hóraf hoór, honó zonoré terrorist bóli hoiyóre hoór. Íba ki asóle terrorist náki íba sóiyi manúic? Íbaré fosímor midiya ókkole terrorist banaitó saádde. Yián añáráttu báfi saá foribó. Ítara honó ekkán sizoré dóla hoilé añára dóla hoiyóre mani no loiyúm, honó ekkán sizoré hala hoilé añára hala hoi mani no loiyúm. Tóile ebela aiyí, añára keéngorí sini faijjúm asóle honnán hala, asóle honnán dóla? Hámaha sóiyigán sini faribór to ekkán fot asé. Honó ekkán siz sóiyigán zani fare de hoóñtte ze, zeéñtte niki gollot honnán yián forók gorí fare de thaimot. Otóba gollot ókkolóre eéñtte añára buzí faijjúm, zeéñtte añára sóiyi honnán yián zani faijjúm de obostár mazé. Añáráttu zodi sóiyi lal honnán yián zana no táke, tóile añára nokoli lal ekkánoré oboicói sóiyi lal hoi mani loi félaiyum. Kiyá asól gán zana nái de tolla. Tóile añáráttu becá beci uñcá táa foribó. Añárar sairó háttun fitna ókkole bera dóijje. Añárar sairó háttun sistem ókkol dojjali sistem. Tóile iínottú zodi añáráttu basi táa foré de óile, añárar mastor sáb óiban, añárar sragri sáb óiban, añárattún Islami cíkkaré hásil gora foribó. Ekmatro Islamor cíkkaré hásil goríle be honnán asóle hala, honnán asóle dóla, hon asóle terrorist, hon asóle insaniyotor ham gorédde manúic, tói añára buzí faijjum de. Tóile aró ekkán añáráttu beci búl buza asé, aññí onoráre hotá lamba no goijjum, no dhoraiyum. Añáráttu aró ekkán beci búl buza asé. Tóile Islam hoóde ki? Añára taré de Islam hoóde cúdu añárar mosóid, modorasa, ín be Islam, en buzí. Abar aññí en hoódde no, mosóid, modorasa ín Islamor baáre en hoódde no. Mani añára en buzí de, cúdu mosóidot ebadot gorí de, modorasar mazé fonná foré de, cúdu eddúr be Islam, en taré. Kintu Islam hoilé eddúr no. Islam hoilé fura duniyar manúic ókkol, fura duniyar zindigi ókkol keéngorí uggúa cúndor gorí systematically soli faribó, Yián óilde Islam. Duniyar honó kanun Islam bad diyóre sóiyi kanun boni no faribó. Duniyar honó elóm Islamore bad diyóre sóiyi elóm boni no faribó. Duniyar honó ham Islamore bad diyóre yián sóiyi insafi ham boni no faribó. Tóile hár ekkán sizor mazé Islam asé. Cúde mosjid edde madrasa eddúrot no. Islam fottí ekkán zagar mazé asé. Tóile aró ekkán zodi gura mikká mesal dito sai onorare añí adá minitot. Allaye Islam hoó de íba hondilla hísabe diye yián hoitó saidde. For example, añí uggwá machine kinní, uggwá kumpanir torfóttu. Tóile machine íba ze kumpaniye nelaye, e kumpaniye ekkán fáñti ekkán sirif di dewa. Machine íbar tel hontú dibo, oil hontú dibo, machine íbar hontú sarile, hondilla gorí goille machine íba thík bábe solibo de, ítara ekkán ki de? Instruction de. Ére zodi añí endilla gorí, ze banaiye ítattú añí beci zani. Íte tel dito hoiyé de, yían mazé añí oil diyum. Íte oil dito hoiyé de, yían mazé añí tel diyum. Íte ki añáttu aró beci zanto, añí ena beci buzoiya. Íte sabi bon goríbolla zibá maitto hoiyé, añí íba no maijjum, añí ar uggwá, ar dhá hátu bon goijjum de. Íte zeçé hátu saitto hoiyé, añí eçé hátu no saijjum. Añí ar dhá hátu saijjum de. Endilla gorí gorí añára machine íbare salaile, machine íba ki báñgibo naki fúçibo? Duniya no buzé, báñgibo yó, fúçibo yó, baiththá hotát machine íba sola foredde lagile no solibo. Yá yó, Allah taalaye duniya banaiye, añára tiyan biccác gorí. Allah taalaye añárare óite duniyar zeto nezam ókkol asé, beggúnore banaiye. Tóile añára ende báfi saile añárar matár mazé yián ekkán no aiye, ze Allaye eto boro uggwá machine banaiye, eto boro ekkán system salu goijjé, system íba keéngorí solaile cúza bábe solibo de. Endilla ekkán zeilla naki machine olaye, machine or fúañti ekkán habos diye, endilla duniya íbar mazé yó keéngorí manúic ókkol zindigi cúndor gorí solaibo de, keéngorí duniya yián bála bábe solibo de, endilla ekkán list ekkán, menu ekkán dino de ze, oboicói di diye. Añárar demake báfi saile yián oboicói yián añárar demakot aiye ze eto boro system banaiye, system íba keéngorí bála gorí solibo de, yián añárar ekkán guideline oboicói diye. E guideline yián óilde Islam. Toi añára ehón yián no buzí, cúde ebadot gorá, baade modorasat fonná fora, yiánore Islam buli tari duwa. Tóile étolla añárattún Islamore sóiyi gorí cíka foribó, Islamic knowledge ókkolore hásil gorá foribó, tóile añára duniyar gom hóraf soli faijjum. Allaye duniya yiánor mazé solibálla zekkán naki list diye, menu diye, yián mutabek solile be, toi añára zindigi cúndor gorí solibó, duniyai cánti óibo, duniyai torki óibo, añára somazor mazé cánti bábe miliyóre táki faijjum. Ar zodi añára Allattú aró bec buzaiya kolaiyóre, no, Allaye hoiyé de ekkán mutabek no soliyum, añára dhoilla gorí soliyum. Allaye hoiyé de íba follow no goijjum, añára line ar uggwá loi soliyum. Tóile añára zindigi ki borbad óibo, naki sóiyi rastar mazé foóñsibo ze? Hámaká borbad óibo. Tóile étolla añár moksod óilde, añára beggúnottún elóm hodi añára hásil gorá foribó, Islamic cíkka, Islamic elómore hásil gorá foribó. Tóile añára dojjali system, dojjali fitna, duniyar fitna, inottú siniyóre basi faijjum. Ze honikka añárar zodi gulafi rong ekkánore lal hoiyóre deháile, etta añára dóri félai faijjum. Torgán bul, yián lal no, yián asóle gulafi rong, ere añára dehá di faijjum. Ki añárar bútore sóiyi gán zana táibo de hétolla. Tóile acá gorí añára beggúne miliyóre añára Islamic cíkkare hásil goríyum, Islamic knowledge ore hásil goríyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 7 nombor asé de mutafek añárar iskulor duwa student maiyafua, tará duní zone ekkán activity goríbo. Ma Miss Kolimare de ma Raziyare dawot diya zar stage or mazé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añár nam óilde Raziya, añí óilam de aijjar mojlisor interview loiya, añár fúañti ehón házir asé. Añí Miss Kolima, añí óilam de New Light of Rohingya School grade 5 ot fonná foridde uggwá student. Miss Kolima, tuñí New Light of Rohingya School mazé fonná foridde hísabe tuñí ki faida for buli tháro? Añára iskulottún oinno oinno elóm ókkolor fúañti fúañti Islami cíkkaré yó hásil gorí faridde yián añárálla faida or buli añí thári. Tóile tuñí ehón Islami cíkkar babote, tóile añí ehón tuáñttú Islami cíkkar babote hokkán sual goijjum, sual inor juab ín dibálla tuñí toiyar asó né? Incállah, añí toiyar así. 1 lombor sual, sobse foila nobi honnúa? Sobse foila nobi óilde Hozorot Adom alaihissalam. 2 lombor sual, sobse lastor nobi honnúa? Sobse lastor nobi óilde añárar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam, zibar bade ar honó nobi no aibó. Tuñí faijjó de yíanolla tuáñre beci beci cúkuriya. 3 lombor sual, dhoóñr dhoóñr asmani kitab hoó ar ín ki ki? Dhoóñr dhoóñr asmani kitab sairgwá, Tourat, Zobur, Injil ar Kuran. 4 lombor sual, kitab ínor ehón ki hálot? Tourat, Zobur, Injil ínore maincé udul budul gorí félaiye. Zendilla Allar torfóttu nazel óiye, endilla no raké. Ar Kuran Córif Allar torfóttu zendilla nazel óiye, endilla aijjó foijjonto asé. Kiyamot bát tákibo. Kuran Córifottú honikka uggwá lofz dóla no faribó. Kiyólla bóli hoilé Kuran Córifor zimma Allah taala nize baze loiyé de Allah. Kitab ín hon nobir uore nazel óiye? Tourat Hozorot Musa alaihissalamor uore nazel óiye. Zobur Hozorot Dawud alaihissalamor uore nazel óiye. Injil Hozorot Isa alaihissalamor uore nazel óiye. Ar Kuran Córif añárar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor uore nazel óiye. Islamor maze elomor babote ki hoiye? Elom hásil goron fottí uggwá musolman morotfua maiyafuattú zoruri bóli hoiye. Tóile ehón tuñí aijjar interview maze aiyóre cómoi diyóre juab ín diyó de yíanolla tuáñre beci beci cúkuriya. Last hísabe tuáñttú añár audience ókkolor kessú hoibar táile hoi faribá. Elom sára honó uggwá manúic fakka musolman boni no faribó. Elom hoóde yián uggwá koumor darar añçi dóilla. E hotálla bóli añára fottí uggwá musolman maiyafua morotfuattú elom cíka foribó ar zana foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi ehón 8 nombor asé, zin mutafek añárar uggwá special guest, añára beggúnor ustad, Mister Aziz sáb. Eggúaye añárar beggúnor muúntu uggwá ehón speech dibó, añárar Maskar Aziz sábore dawot diya zar, añárar station. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí Allah pakor beci cúkuriya ar ocúmani meherbani. Allah taala ye zasé añáráre beci bála bála Allattú fosón lage de endilla kessú manúic ókkolore cúniyóre zasé añáráre ekkán elómor program or mazé Allah taala ye añáráre bekkúnore házir gorái. Añárar New Light of Rohingya Community High School, yíanor mazé ekkán zasé itará program gorí aiccé de, yíanor mazé goto bosór fanná fori giyé de fuain ókkolore ekkán tarár achievement ore ekkán zasé honor goríyore taráre ze kessú award ókkol dibálla bóliyore yían mazé añáráre házir goráiye. Allah taala ye añáráre bekkúnore sóhi salamote rakí yían mazé aiyóre añára bekkúnore ekkán zasé social ekkán responsibility zimmadari adai goríbálla yían mazé bekkúnore házir goijjé de yíanolla Allah pakor beci cúkuriya, bekkúne fori alhamdulillah. Toi hás gorí aziyar mojlis óilde beggúa elómor mojlis, elómor mojlis de yíanolla bóli añárattú yían mazé hás gorí elómor related hás gorí jinis yíanor babote discuss gorá za. Toi beci bák hás gorí añáre ekkán topic diya giyé de yían óilde añárar importance of education. Añárar koumolla, añárar zatilla, hás gorí añárar Rohingya koumolla bóli añáralla elóm hoóde yían hondilla dorhari de jinis yían. E elóm yían dorhari de jinis yían buzáibálla bóli añára ekkán zasé award ceremony hoóde jinis yíanore añára fottí bosóre bosóre uggúa cómore mukoror gorí añára award ceremony gorí. E fori giyé de fuain ókkolore tará mehénnotor ekkán taráre zasé honor gorí añára taráre kessú award ókkolore di zai. Tóile jinis yían gorónor zoriya aziyar din ibár mazé onora dekíba de bout fuain ókkol muúntu muúntu boi táke, kintu fuain, bout kessú fuaindóttu zehen ókkol bodoli zagói. Uggúa fuañijja fúañti, fanná foijjé de fua, ekku fúañti aiccé, ekku fúañti giyé, kintu aziya te uçí enor mazé sú loibó, aññí loi no faijjúm, aññí kiyólla loi no farir hoiré bout fuaindóttu ekkán gairot foida ó. Bout fuain maa baf ókkolóttu zehénor mazé aiyé dé, fólanar fua zasé aziya potama loi faijjé, dúdiya loi faijjé, edún maincór muúntu uçí sú loi faijjé, aziya añár fua kiyólla loi no fare, en hoiré bout maa baf ókkolóttu yó zasé zehen ókkol bodola sodola ói zagói de táke din ibár mazé. Tóile jinis yíanolla bóli añáráttu e sú boi boi ekkán ibá gorónnan zasé bicí dorhari. Fúañti fúañti añárár ze niki somazor dainor murubbi ókkol asé, bekkúnottú yíanor mazé fúfin paweng gorí ore ape gorónor bicí dorhari bóli añára bekkúne zani. Toi hás gorí añárár elóm kiyólla dorhari de jinis yían añára becor ham bekkúne zani. Kintu zani bade yó bout kessú jinis ókkol añárattú goli táki zagói añárar gofolotor zoriya. Number 1 mare, añára zodi sóiyi elóm, elóm hoóde jinis yiánor aró definition sailé añárar bout mastor ókkol bála bála elómdar kualai de endilla boro boro manúic ókkol asé, añára aijjó elómor definition ore gom gorí buzí no fari. Buzí faijjí de dekíle añára jinis yiánor mare kintu amolor mare añára ani no fari de beci asé. Añára zodi sóiyi elóm, elóm kiyóre hoóde jinis yiánore buzí, sóiyi gorí zibonor mare zodi jinis yiánore añára implement gorí no zani de dekíle, añára zibonor mare fottí ekkán sector or mare zaiyóre añárattú lussani be lussani. Aziya duniyar mare history mare añára Rohingya koumor dike endilla lussani háiye de koum duniyar mare no táibo. Añí acá gorí muúntu yó no aibó endilla koum. Aziya añárar koumor bútore añárare genocide gorá hoóde añára bout zone mone gorí de añárare maijjé dóijje, gór loi félaiye, haçi félaiye, mari félaiye, ziyólot de félaiye, bibinno goijjé, genocide goijjé añí mone gorí. Kintu sobse to genocide or boro ekkán genda ziyán goijjé noóile añárare elómottú áddu obai diyan. Añárare elómottú áddu obaiyóre añárare hodin zasé sirif hána, lona, fina, táka, eddúror mare añárare zindigire limit gorí félai diyan óilde beci boro ekkán genocide. Aziya añárar koumor bútore zodi sóiyi elóm no táke de dekíle, sóiyi elóm no aiyé de dekíle, añárar koumor bútore onora dekíban holom dóijje de itte zasé holom loiyóre ódode injustice zidún asé bekkún goríbo. Hátiyar dóijje de dekíle hátiyar alaiye goríbo ódode injustice indin. Falda dóijje de dekíle falda mari dibo, dhaktor fúñc dóri óre manúic mari dibo. Insáf gorár diyon dói tákile moto bibinno dóronor fotuwa, bibinno dóronor kanunor uore bouma ókkol buzái buzái añárar koumore zasé boñr de félaibo. Boñr in already háru. Mane naki no ze, bout zone zasé ottú gujja, tolottú gujja haçi dibo, ottú faní dibo, kintu añáttu faní dedde yián dekíyum, ottú gujja haçi dedde jinis yián añára hon no faiyum. Mane naki no ze, elóm buli hoi bade aziya añárar koumore kempor bútore, onora no zanon yián kintu award ceremony óileyo, main moksod kintu award dibolla óileyo, kessú kessú mojlisor cúndor olla dui ahór hotá hoór hísabe añára zar zehénot Allaye ziyán dháli de yián hoibálla onorar samne ekkán mouka. Añárar community ibare, Rohingya koum ibare. Kintu onora añárare cúndor gorí, alhamdulillah, añára Bangla sorkaror beci cúkuriya gorí, zonogonor beci cúkuriya gorí, tara añárare zaga nán mare, tara zaga di. Añára endilla ekkán mojlis Bormat gorí no fari, kintu aijja zaga nán mare freely gorí fari de yián añára tarare beci cúkuriya gorí, hás gorí. Kintu añára ek dhákottú faida gán dekí de, kintu arek dhákottú añárar koumor fuaindóre elómor nam diyóre in the name of education añárar brainwash gorer. Boro boro dhákottú aiyóre dórmore kultú aiyóre attack gorer, arek dhákottú añárar fannar dhákottú aiyóre bade koumor fuaindór brain ore nosto gorí der. Duniyar mare ehón sobse to boro beci serious war óilde ideological war. Ze ideological war ibá añárar Rohingya community r bútore zasé beci boro zuror sáñte soler de enkol war ókkol, kintu añára jinis inore añára realize gorí no farir. Sirif kiyór karone? Añárar bútottu elóm nái. Añárar macáfe hoiyó fán, añárare cúdu hólit dade gulafi ekkán dahái, ere bútottu lal honnán, dóla honnán hoi fusóllo. Kintu añára similarly, approximately zaiyóre zasé buro gorí lal lal buro hólit dare giya gulafire lal buli hoi añára accept gorí félai. Tóile jinis ín óilde añárar ehón reality soler de zobana ókkolor bútore. Tóile añárattu endilla boñr ín háidde háto así, aró Allah zane añára mumikká aró hotodin foijjonto hái hoté nan. Añárar maiyafuain ókkolore zasé, bibinno dóronor zasé lal sidi di asé, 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 góttu bair gorí félar. Mane morotfuain ókkolore zasé bibinno training buli hoi, bibinno section buli hoi, online training buli hoi, Zoom meeting buli hoi, mane bibinno dóronor durottu, hañsottu, bugottu, butottu brainwash ókkol gorí félar koumore. Mane ki no ze, añárar community r bútore elóm táka foredde zimma zare ziyán diya fore yían no di, diya no fore de ítare uán diye. Mane naki no ze insáf gorí fare de ítare insáf gorár no di, insáf gorí no zane de ítare insáf gorár diye. Tarfore ítara ki gorer? Ulda fulda sulda gorí koumore bútore, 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 bútore toba gorí félar, sáf gorí clear gorí félar. E jinis ínottu basibálla, aziya zarare estemal gorer, tara nize no zane de ítare estemal gorer de yían, tai kessú cúzuk far de yían olla te durer. Mane naki no ze, tóile jinis ín sini ai faribálla, añárar koumor bútore soledde fitna, zeto kisimor, zedún añárar bútore fitna ókkol create gorí der, ebong añárar zoriya create ór. Ínottu añára basi faribálla buli añárattu sóiyi elóm zana foribo. Tóile añára sóiyi elóm ín faiyum hoçé? Yakin nái, sóiyi elóm ehón añára sirif diyan zaga dekí óile madarasa noóile iskul. Óile yíanttú zaiyóre koum divide ói zargói, madarasat zade íte cúdu matro madarasar elóm. Yían loire koto jonnot. Zará duniyar mare iskul aiyér, ítara duniyattú ekkubare háli. Ítarattú dini honó knowledge no táke, even añára mastor ókkole, añára nizara hoiddé, añára beci sóge dekír, añára nizarai así jinis íbar bútore. Kintu din hoóde ki no de buzír. Duniyar mare añárar aiyonor moksód ki añára nize hoiddé no fari. Sirif e duiyan zaga mare, motto fot fanna farer, onora zano inor hakikot hoddúr din in. Dua moli sáfore 200 250 foin gosái don, yián añára elóm foraidde no to. Yián ekkán kalcar mani de añára. Modarasa loi zedir mani sirif ek laini elóm. Ítara duniyaittú kuotot añdá ói zongói. Mod iskulot don, dinottú añdá ói zongói. Kessú kessú jinis iín háraf ó lagibó. Kintu háraf lagile ók hotá hoi fela foribó. Tóile jinis yiánolla buli añárattú etodin tákile tákilam, kintu añárattú jinis yiánor mazé no tákon, seddúr andár yián nanot. Añárar macáb tarare beci cúkuriya gorí, alhamdulillah, ítara ehón iskulor mazé zasé uggúa asé integrated syllabus hísabe, aijja zaga endanor mazé uggúa zasé dini syllabus add goijjé de yián. Ar alhamdulillah, bout modarasa ókkolor mazé endilla jinis iín zani fari asté asté zasé ítara kessú kessú duniyabi computer or, English or, Burmese or jinis iín ókkol asté asté change gorí ane de añára dekír. Tóile añára uggúa elóm cíkar zaga óile añára modarasa, moktob, iskul jinis iín. Kintu añára aró bout kessú jinis elómor zaga ókkol añára háli zaga eri de, eri de así. Onora añára zekkón fanná fori felaiyum, ziín iskul modarasa hoóri just basic. Yiáñttu mattor fanná keéngorí foré de, kitab keéngorí foré de, jinis iínore añára cíki de. Aijja honikka grammar foriyóre zindigi sóiyi óibo, honikka honó beçai hoi no faribó. Aññí Bormisor Arabic grammar, Englishor grammar, aññí vocabulary beci expert, aññí English fluently hoit fari, kintu tuáñr zindigi céñc óibo hoi no faijjum. Kintu añára somazor mazé en ekkán bhul concept set up ói giyé de, añára English hoi fari beggún elómdar, Arabic hoi fari beggún elómdar. Enottú buli, bedecor mazé zedukkún koum ókkol English hoór, iín beggún elómdar óito, taráttu iskulot zano foitto. Arabic fori zodi bekkún zodi elómdar óito buli, Abu Jahal óito uggúa boro elómdar óito, te bere zasé, boro uggúa zasé Arabic or, bere zasé tar gujja gujja zasé Arabic ttu neille dekún. One naki no? Urdu fori din zodi elómdar óito buli Pakistani ti elómdar dóra zaito. Aijja báca zani di elómdar dóra no zaibo añárattu. Kintu jinis iínor sóiyi bela. Ek lombor cíkka tar zaga óilde nizor gór, nizor fuañijja, nizor somaz. Yar fore iskul madarasa aibo de. Aijja añára main area ziín asé, iín mazé añára bekkún gali gular gura dictionary banai felai, añára gura mojlis banai felai, añára gura gura fuain ókkol. E jinis iín no óibolla buli ore, hás gorí, aññí acá gorír, onora ziín niki zasé añárattu e góror boitta góror mazé, rastar boitta mazé, somazor maincóttu, mane, baade fuañijja aijja ókkol fuain iín miler de, hon hon maincór loi miler. Añára maa bafottú hoddúr elóm fuain iínore zasé thík gorí diya foribó. Aijja añára soón, onora iskulottú madarasottu neille de fuain ókkol. Itarar no hotábattar communication thík asé, no tarar mamela thík asé, macara thík asé, no itarar zasé manúic uggúar hañsé zasé lenden thík asé. Tóile elóm fori bade jinis iín bekkún betal kiyólla ói zargói? Betal ói zargói de reason óilde sirif elóm fade, ite grammar, English speaking cíker de zaga enanottu aiyé de only. Itar ekkán buniyadi cíkka ziyán asé, yíanottu añára tarare marum rakí di. Ítalla buli, onora añára zará ene maa baf ókkol ací, añárar ustad ókkol, ene añára beci, bekkúnor elómore tempo tha goré de maa baf manúic ókkol añára yián mazé ací de. Tóile onora añára bekkúnor uore ekkán responsibility, zimmadari fori zagói de jinis yián óilde, añára fanná foraiyum de ek lombor, góror bútore fuaibár zindigi mazé sóore no uçér, sóore uçér, jinis iínore thík gora foribó, fan hán né, cigarette hán né, mobile hotún estemal gorér no gorér, jinis iínore maa baf ókkolottu thík gorí diya foribó, bekkún ustad ókkole thík gorí no dibó. Fuaiba aijja 1 gonta, 2 gonta mattor ustador yían táke de. Ar sára din ke din fuaiba rastat, fuaijjar fúañti maa bafor górot, góror mazé mobailor fúañti cómoi hárar de. Tóile hon ze zagar mazé bec cómoi hárar, e zagar bec asór óibo fuaibattú. Toi hás gorí añár hotá beci lamba ói zargói. Toi aññí acá goijjum de ene añára, añára zedukkún ací maa baf ókkol, ustad ókkol, somazor dhaidhor murubbi ókkol, zedukkún alem ulama keram ókkol asé, añárar student ókkol asé, bekkúne e añárar bútore soler de jinis iínore añára thík goríbolla añára ze ze dha hottú fari e dha hottú. Mane baf hísabe óile aññí baf hísabe, bái hísabe óile bái hísabe, somazor murubbi óile añár murubbi hísabe, añár zar zar bútore de ekkán ekkán zodi añára responsibility, zimmadari zodi añára ekkán social responsibility óile hon, yián ekkán añárar ekkán Islamic responsibility óile hon, insán hásiyote ekkán añára humanitarian hísabe añárar ekkán responsibility óile hon, yián bekkúne añára zar zar part ottu te te bekkúne adai gorí zaiyum buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. 9 nombor asé mutabek, añárar uggúa student, añárar uggúa iskulor student Hason, te uggúa añára beggúnor mind fresh óde endilla uggúa drama gorí deháibo. Hasonore stage or mazé aibálla dawot diya zar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, hon hotá gán hoite gele, Allar zate pake duniyait mazé házar házar nemot ókkol fura musolman olla ar Allaye banaiyé de 18,000 mohlukat olla kayem goijjé de, ere bútottún diyan nemot ore Allar zate pake beci bodda gorí kayem goijjé. Ek lombor óilde gar aramiyotor nemot, dui lombor óilde háli somor nemot. Añára e zagar zedún manúic ókkol aái boiccí, ítarattú diyán jiníc bá fadar. Ekkán óilde gar aramot asé zoroniya, e zagar aái faijjí, dui lombor mazé háli cómoré kodor gorí, yíanor zoriya banai Allah zate pake añárar fura zibonor gunáre maf gorí dibo. Ar hotá óilde, uggúa baf, uggúa mattún, uggúa fuaroré hoddúr responsibility hotá asé, hotá yían onorá muúntu boyan gorór. Yían óilde ekkán añár góthona, hon hotá gán hoité gile, ze cómot Bormattún Bangladecór zobinor mazé añára faraiyóre aizargói, cómot mazé aññí uggúa só kelas foridde endilla uggúa eskulla fua accílam. Bangladecór zobinot aiyóre Rohingya ókkolottún becá beci elóm ókkol áriyoré giyé. Cómoyor mazé aññí borbator bútore gelam goi. Zanor mazé elómor uzu zaite hoiyé ma bafe no zai. Yáni ekkán zagar mazé ham goitté giyé. Ham goitté zaite fise fise ma, añár ma zaiyóre hoódde, "Ó fut, tottú ham iín goráttun bare tottú elóm fora hoódde jiníc yían duniyar mazé beci boddo ói giyé né ki yían noó?" Yáni añár ma ammare hoódde, "Toré iíne ki bái, age añár ham aññí gorí loi." Eén hoiyé ottún mamala gán furai di. Aññí zaiyóre ekkán eskulot otóba modrasat góli goi. Modrasat góli óre ze cómot mazé añáttun 12 fara hefzo óiye, cómot yíanot mazé uggúa fuañijja fua loi beriyóre, fuañijja fua íte macállah eddúr foijjonto añáre buddí diyé, zodi se íte 10 kelas foitto bóle Amerika hoó zaga yían íte solai faitto. Eén uggúa buddíman manúic. Eén buddí diyan mazé fura ekkán ekkanar góror mazé zai, zonor fore tarottún 8 ana foijjonto cónno ókkol aññí magiyóre loi, yáni mar basá diyóre loi. Lonor mazé zai, cómot ekkuare Koksbazar Sithang giyé goi. Sithang zar mazé jiníc cín besi félai. Age háitam de fona masor di bát, bát galot dibálla de mone no hoito. Ehón zehón thiañ faiyí, kura gusto de goru gusto baade ar hono kessú galor mazé no goler. Te cómot yíanot zai, thiañ ún fura emottor aste aste óde de, ari no faille badir foór dóre, yáni bafor foór dóre dóre góror mazé aigiyé goi. Bafe fuattún mon bór óibo bóli, ó fut, añár jiníc edún kiyá luksán goijjós bóli hoiyóre ekkán hotá no hoó. Yáni ze mac foijjonto ói baade arekbar golai diyé. Arekbar golai donor mazé fua hoóde íbattún hóssa asé hoóde hotá yían ma bafe beggúne zane. Zanar fore yó añáre ekdine 20 thiañ, 30 thiañ, 40 thiañ foijjonto añáre hóssa di diyóre aitó. Añáttir gá mazé faça maille kessú no hoódde, añáre zettót mazé 30 thiañ dito, íin añáttu binná neile bicót ma hóssa ói zaito. Ó fua zibálla beci, íbattún sigaret hána, fan hána, duniyar mazé zedún hórafi ham asé, beggún añár bútore jari ói giyé. Binná sóre nasta hái fan sigaret há cúru goille, 30 thiañ no, aró 50 thiañ hóssa ói zagói. Abar giyé goi daiyóre. Thiañ 2000 thiañ loi. Foila giyé de thiañ faiyí, arekbar giyé de amma dui din táki honó dhoilla báttun faiyí. Uzu uzu óde de abar aigiyé goi. Fua to hono kessú no hoó. Arekbar zar mazé ekkán bodda pressure narar soli giyé de yíanolla, yíanottu zaiyóre lamba zaga sófor gorí giyé goi. Oinno decót zaiyum bóli. Zar mazé uggúa fuañijja fua lot faiyí, añí hoódde tui añáre hamot loi zabi né? Ite hoódde, hoódde loi zaiyum. Hoódde tui ham ín faribi né? Dhalair ham. Añí de insane no saile fare de ham asé né ki? Dhalai bañdí ore gór banai diba insane. Dhalai hono de insan banadde no. Insane dhalai hoóde ibare toiyari goredde. En no ki? Zammai tale barabari diyóre hamot gi. Hamor gura mazé zaiyóre engori saidde. Añí hoódde ham ín añí no faijjum de né ki? Ham añár uzu saiyóre añáttun e hotá gán hoór mallara. Tui añáre goittó aiccós de né ki? Enne tecarar malla gán añáttun. Añí holla tolla emmi kiyá gorí félai. Ze ham goijjí, dui din, tin din foijjonto goijjí de surat, añár matár sul zibá dhar cámorottún bar dor ói giyé. Matár mogos ibá fúli giyé. Añár bafe añáre zettót mazé 30 thiañ hóssa diyóre, eskulot di feçaito hoódde hotá yían añáttu monot fori giyé goi. Aijja zodi ei zagar mazé añí zodi baf óitam bóli, añár fuare endilla dukkór ham inottú añí ekkán 5 tikka hoóde yían fuaindóre honó fuare hóssa no ditam. Yíanottu ekkán buzí faijjí, baf hoóde íba fuaroré becá beci suk lage. Yíanottún zai sur gorí giyé de, zamar 20 din foijjonto óiye, eçe añára ham gorí de mazí bar uggúa sasar, uggúa zerfua asé gura mikká. Zerfua uattún gaar mazé bóle fesala goitté de dhaktar hána loi giyé. Añáre fúañti loi giyé goi. Zamar de añára hosóre kolójottu aicé ebbere cámuddi maijja taijja. Eçe zamar ze sílep lekédde asé, te hoódde, óile tui razar fua ebbere Sílothot boicce fangori tui eçé ore kiyólla uiththós goi de, endilla hos folla illa eddin kiyólla noi. Yóttun añí báfidde, aijjó añí tottún bare cóñço. Tui aijjó 10 kelas fornai no foros, Sílot diti tui hotá gán hoití añár mone buz faitó. Añí zodi e cómot lóti mehénnot lóti yián goittám bóli, añí tottúre dami boni faittám. En noi, ibá zer fuallá bóli bafe zettót mazé dhaktar hána giyé, zendilla fuallá bafottún ador, añár bafottún ó añálla endilla ador bóli hoó, añáttu yían tukkán giya, mani dhamakot mazé báfani aigiyé. Añár mazé 30 din ze cómot fuaiyé, e cómot mazé añár duwá bái loiyóre, Añár baf ókkole añáre nito giyé, de añára ze zagat así, zaga yíanor mazé foijjonto foóñiccé. Foóñi abar añí nettí de ekkán daga asé, yían dahá dahá de eçé Hásan asé yían nei. Ar zone hoóide laittó mari de, añí duñr de yían nei, laittó nifai diye, eçé ham goitté goitté théngor tolor gusso beggín bisi félai yían nei giyé, eçé ekkán uddá nai direct. Zamma de giyé ge, góttu neli, zamma zal ekkánot tori giyé ge, andár amma fon no siniyére. Zal yíanot tori, ari no fari, zai zai de ekkán fara amma de uiththé. E cómot amma de báfi de, muka faiyé de ebar, ebar tono ar muka hoó de yían duniyar mazé ar hono abar firi no aibó. En hoiyére fara yíanottú nai, cúndor mikká ekkán restorantor uzu uzu bolor guccár mazé tíyai táikke, zeén duñr de ar deké nite za. En hoiyére tíyai táikke, añár bái zibá uggwá dhoóñr giyé, íba zaiyére añár beradiri hañdar cúru goijjé. E zagar ora añára así de ek mac foijjonto ói giyé, tui kiyá añáráre ehón hóbor hoó de yían no dili. Tui górot táite endilla uggwá bazu gan no dos, yáni ezzut candar endilla no finas. Toré hoto cúndor gorí solailam, tui e cómot hondilla accíli, yá añár gaar mazé cámor támor beggín furaiyé. Yóttun zai babaye beradiri, báiye beradiri loi ainné. Házar házar manúic ókkole hoó de ki, tuáñr fuaré Malaysia di feçó, tuáñr fuaré ikká di feçó, thiañ beggún añára bái diyum. Yáni fottíkkanóre hoiyé. Mani añára uggwá Islamic fore de kitab asé diya. Kitab ibár mazé ekkán góthona baba moulovi sáb de sáb monot asé. Zon Allar nobi duniyait aibar agottún Hozorot Isa duniyaittú zonor fore jahaliyotor zobana zibá sollil, e ammade Modinattú, Mokkattún hodin hijrot gorí manúic Modina goille. Modina ola itarare zaga no dite, no dite, no dite, no dite, cécottún zaiyóre ekkán corot diye, aif no goijjó onora, Modina ola corot dedde hondilla óile, tuáñra zator bútore ze maiyafua ókkole morotfua ókkole foila fottóm biya óibo, foila fottóm rait añára Modina furan bacindare diya foribó nai. Yián mana zade corot na naki mana no zade corot? Yián honóttot mana no za. Ar ina fatte badir foddora fore hoddá hoddá yián ammade mani loiye. E hoddá de zai biya óiye mottor fottóm raite ude goille. Ude goille mottor maiyafua hoddá añár loi tor loi biya no. Tui añár dháke aibi no faribi. Ude hoddá keén ai no faribi? Tuáñrare ze cómot zaga yián zaga di, añárar habos asé de, tuáñrare añárar fottóm rait dibi, añárar fuañti táibolla. Hodin dila no faribo, no faille hoda zaimbo noó. Maiyafua biyossor bade maiyafua dhuli dóri giyé de maincór muúntu nai foóñiccé. Foóñiccé hoddé maiyafuare dhuli dóri giyé de manúic hoddé, hoddé tui ore tore edin gorí izzot goríyore hondilla maincé no deké fán zaga yiánot ainní de yiánor mazé tui kiyán ettór beizzoti goillí añárar muúntu aiyóre zettór mazé hoiyé. Maiyafuaye hoddé, añí biyossor ói aiccí de hotá yiánor mazé tuáñrattún zodi gairot boddac no goró de óile, tuáñra nizor feçot zerfuain dóre ar zon loi zak gorí dóri bála lagai diyé de tuáñrattún boddac aiyé de niki? Yáni yián ammá uldha ói giyé, hotá yián hoitó saádde, añár nizor feçor fua ói baade, añár daittor bútore no rakí, añár elómoré no cíkai, añár zatiré no baraiyóre, añí ar zonor gulamir tole añár fuaré golai ditam hoddé yián, añáttu boddac aibó niki? Tuáñra yián añár fuaré gulamit golai dito hoddé noó, ze guñça ziyata fua kotol gorí felai dito hoddé. Zar maicá boiye genocide, elóm hoddé yián añárattú moga hári loi felai de, elómor cáte cáte añárar koumor maa baf ókkole yó añárar fuaindottún elóm hoddé yián hári loi felai de. Zeén fua uggwáre suat kelas folai Malaysia di feça, London di feça, ikká di feça. Fua ítar elómor gujja nac gorí felai de noó, hailla binna zaiyóre añár fua añáre kual sai maijje maijje noó, házar zonore buzar, háleke bafor hosúri ne fuar hosúri, e cómot mazé fuare bodduwa dile maa bafor bodduwa no foribo. Fua ítare maa baf hoddé keéngorí sola de, maa baf hoddé fua hoddé keéngorí bana de, yián maa bafor responsibility hoddé yián asé. Maa bafor daitto yián falon no goríyore fua ítare ar zonor gulamir tolat golai diye. Za mazé 2-3 bosór foijjonto maa bafor monot accíl, zehón íta zaiyóre uggwá dhoóñr ói giyé, ítattún maa baf hoddé yiánor ki hon lojja hoddé hotá yiánor de forai giyé. Yáni edin duk di baade yó, edin hoctho di baade yó, añár maa baf añáre zendilla aní arek zonor gulamir tole golai dito hoiyé de, hotá yiánoré boddac no goré, elómor cíkkar mazé zendilla lagai di félaiye. Añárar koumor bútottún fottíggwá fuaindor maa baf, fottíggwá fuaindor boro bái boin, iínottún nizor bái boinaindóre, nizor boinaindóre honódin ar zonor tolla no di, zeddúr foijjonto responsibility asé, fua uggwáre din zeddúr cíka foré, elómoré zeddúr cíka foré, maa baf hoddé íba hoddúr elóm foille forisoy de, maa baf hoddé íba ki ziníc de, ustad hoddé íba ki ziníc de, forisoy goríbolla bóli beggúne endilla de, ettorfí ói ham gorí zaibolla, nizor fuaindóre genocide ziín nizor maa baf ókkole gorér, iínoré bon goríbolla bóli ore beggún toufik enayot formuk. Arekkán óilde, zon fua uggwá eskulot diyé, fua ítare ustade maijjé, nizor maa bafottún bare házar gunna, házar házar gunna fua ítare ador goré de óilde ustad. Añára góror mazé ekkán bisar goittó zade ekkán hotá. Ekká hotá hoóde hondilla óile, hoóde fuattún háitte, maa bafottún fáitte, mazé hóraf fon noóiye. Fuattún háitte, maa bafottún fáitte hoóde mazé hóraf fon noóiye. Ítarar nizor bou, ustade fuare elóm no aiyé de yíanolla baijjé, bafottún boddac no aiyér. Endilla, zen dana uggúare hátor tolla loiyóre gula dóra biyán noóile, honódin hotá yían luwa no za. Dana íbattún meçir tole dendilla gola goríbo. Hátor óre laki zodi ze gula dórar dóile dana íbattún, gula íba tíyat foñsi zaibo de. Ustade maijjé de somot de fua ítar zodi maa bafe bol diye dóile, fua íte honódin nizor rait fafán foijjonto de fonna boli no faribo, nizor fendeng foijjonto foñsi no faribo. Endilla fuaindóre bol no diyóre, nizor maa baf ókkole fuaindóre elóm cíka de, torika íba táiballa boli, maincóre sóiyi dhamak diyo maincór táiballa boli, beca beci dua gorón zoruri. Ar hotá óile eddur, búl túl faile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.